Alumni Dom Bosco hamutuk na'in 10 resin hala'o doasaun raan hodi komemora loron Dom Bosco ne'ebé monu iha loron 31 fulan Janeiru kada tinan. Xefe Departamentu Banco de Sangue Januário Freitas hateten, atividade doasaun raan ne'e hanesan parte ida atu komemora festa Dom Bosco nian. No aleinde ne'e, Banco de Sangue mós hetan oportunidade hodi envolve iha festa Dom Bosco nian. Liuliu oinsá mak ema bele kontribui raan, tanba daudaun ne'e estok raan menus. No segunda-feira dadeer ne'e, iha alumni Dom Bosco na'in 10 resin mak mai hasai ona raan, enkuantu sira seluk sei mai tan. Atividade ida-ne'e organiza husi antigus alumni Salesiano Dom Bosco nian. Ne'ebé iha loron hirak liubá, atividade ne'e objetivu atu komemora festa Dom Bosco nian iha dia 31 de Janeiro. Ne'ebé atividade ne'e Banco de Sangue mós hanesan hetan oportunidade para envolve mós iha festa Dom Bosco nian. Enkaixa mós atividade ne'e iha komemorasaun ne'e, hodi haree ba iha situasaun ne'ebé agora ita enfrenta hela, liuliu iha estok raan ne'ebé menus. I mós hanoin ida katak antigus alunus mós iha ne'e barak ne'ebé sira iha hanoin para bele atu fó raan hodi suporta ba pasiente ne'ebé presiza. Mais ou menus, ema na'in hira mak ohin mai halo doasaun raan rasik? Agora daudaun ne'e ita bele, ohin dadeer ne'e iha ona na'in 10 resin mak halo ona. I sira seluk sei hakat daudaun mai, no mós balun sei halo iha lokraik tanba okupadu servisu. Maibé sira sei halo, sira-nia iha tarjetu ne'e bele to'o 30 ou 30 liu hanesan. Sira-nia doasaun raan sei durante loron? Ita iha loron ida, segunda ne'e, ita atende husi dadeer to'o iha lokraik iha banku. Karik ida-ne'e bele responde ona ba iha estok raan iha Banco de Sangue rasik? Sin, orsida ita haree fali ba iha, depois de ita halo testu laboratóriu hotu mak ita foin bele haree fali ba iha estok loloos. Maibé sira ne'ebé agora mai donor, ita garantia katak bele aguenta ona ba semana rua ou tolu, bele mós to'o ba iha fulan ida. Além de Dom Bosco, iha mós instituisaun seluk para atu bele fornese doasaun raan rasik ba iha Banco de Sangue? Ohin loron iha antigus alunus Dom Bosco mak mai donor i iha voluntáriu balun ne'ebé mós hetan informasaun liuhusi média sosiál, liuhusi pájina antigus alunus nian, no mós sira mós hakarak mai atu halo doasaun raan. Ba instituisaun, parese iha fulan oin mak ita iha instituisaun lubuk ida mak iha ona serteza atu halo doasaun raan. Ita-nia disponivel raan ba iha Banco de Sangue rasik? Agora daudaun ita iha ona, iha tipu raan rua ne'ebé maka agora disponivel hela. Hanesan tipu raan A no O plus mak iha. Agora ida B no AB ne'e mak sei menus hela. Karik menus ke oinsá ho atendimentu ba pasiente sira presiza raan urjente ba iha? Sin, hanesan baibain ita ko'alia katak ba iha pasiente sira ne'ebé urjente, ita sempre rai stok ba iha emerjénsia nian. Ne'e hanesan kazu sira mai ho dezastre, operasaun boot sira, inan isin-rua sira ne'ebé partus, depois de partus, sira fakar maka'as ne'e ita sempre rai pakote lima ou neen hanesan ne'e ba sira para atu atende ba sira ne'ebé urjente ou emerjénsia. Ita hatene katak Banco de Sangue mós afia ba iha família sira para meiu de doasaun raan. Karik mensajen ita-boot ba iha públiku atu bele iha ne'e para bele mai presa? Sin, agora daudaun ita ho númeru família nian maka aas tebes kada tinan. Ne'ebé husi parte Banco de Sangue, ami servisu hamutuk ho Cruz Vermelha. Ami halo ona sosializasaun ba partes barak, fahe informasaun kona-ba atividade doasaun raan nian, maibé ita sei hetan númeru voluntáriu ne'ebé menus. Ne'ebé hanesan mensajen katak ita la husu ba públiku, husu ba populasaun tomak bele mai fó raan para ajuda netik ita-nia família, ita-nia maluk sira ne'ebé agora daudaun presiza raan. Ne'e la'ós ema seluk, ne'e ema timoroan, ne'e mesak ita-nia família, ita rai ida de'it. Nune'e, nia garantia ho sira-nia raan ne'ebé sira mai doasaun ne'e bele to'o semana tolu ou bele to'o fulan ida. Portantu, daudaun ne'e iha tipu raan rua disponivel hela, maka tipu raan A+ no O+, maibé tipu raan B no AB+ maka menus liu. Tanba ne'e, ba pasiente ne'ebé maka urjente, hanesan kazu mai ho dezastre, ka partus raan barak fakar, i banku de sange sei iha hela estok raan pakote lima ou neen iha emerjénsia, hodi bele atende pasiente sira. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.